Nagaland te thaka manu video dikha toh ekbar sob manu ke share kuri dibi. Tai Nagaland laga kotha para ki ki koi thakise, kunba manu bujise, kunba manu buja nai. Etu para tai logote moi aise, Kohima para tai logote milibole aise, tai ke message kurise, kuri kuri na aji last aji ahibo parise. Moi tai la osor te aise, Guwahati side laga ase etu chokra toh. Ki nimite Naga manu laga kahani loi kena video banaise, ki nimite Dimasa ki ki jamela ulaise, apni ki nimite ki mon dukh koi kena eneka kotha kurise, ekbar viewers khan ke koi lobi toh. Poila to first apni iman tate camera te sabi, sai kena kotha kobi. Poila first apni iman dur para aha tu apni ke thanks janai ase moi phale. To moi koa to Naga manu khan upor te Naga manu laga bodnam kora tu na, itu to ekdom golti ase koise koile. Kile koise koile moi Naga manu khan ke bodnam koribo nimite itu video bona nai. Moi video itu nimite bonaise, ekjon Naga chokra para ki jati ase, Lota ase na, Ao ase na, Angami ase, itu kobo napare moi. Hoile bi tai video te moi dekhibole paise je tai ekta video te koise, Naga manu khan bhal para sabi, itu Nagaland ase na Naga manu laga ase na plains manu laga ase, sai dibi. Eneka hoise koile piche te Naga manu khan bi thakibole napabo. Kile sob manu plains manu ahi kena dukan ukan khuli kena sob borta hoi jaise. Eneka koi kena tai video bonaise. To itu upor te moi olop gussa hoi jaise. Gussa hoa para moi itu tai ke reply dise. Moi sob Naga manu ke dia nai. Moi apni khan ke bi koi ase de, morom para video tu last tak sai dibi. Kile koise koile tai eneka koa tu duijon manu logote jhogра kuribole eneka video bonaise. Naga manu khan gussa hoi kena plains manu khan ke digdar kuribo nimite tai itu video banaise. Itu upor te moi tai ke kobole bisarise je Naga manu hoile bi, plains manu hoile bi, Bharat, India bhitor te kun kun jaga te jaise koile bi, ki business koribo, ki khabo, ki nakhabo, itu nijor nijor morji ase. Nijor personal matter ase itu. Itu ami aru tumi koi kena eku labh nai. Aru eneka koise koile duijon manu to ene ahi kena jhogра lagi jabo. Itu para moi tai ke koa laga. Hoile moi ekta golti koise je Naga manu khan, Naga manu khan koise koile sob manu, sob Naga manu upor te ahi jaise. Sob manu aru itu para Dimasa, Dimasa laga kotha koi thakise. Hoi, Dimasa. Itu tu mistake hoise na, hoi, apni la. Dimasa aru Naga manu koa tu itu bi mistake hoise. Hoile bi Dimasa manu khan bi, Naga manu khan bi apni khan ke request kori ase, itu loi kena apni khan mon biya nakoribi. Chuto bhai bhabna kori kena maaf kori dibi. Kile koise koile moi milabo chesta korise, hoile bi moi ekta kotha tu golti koi dise. Naga manu khan koa para apni khan bi mon biya paise, mon dukh paise. Itu Apni iman kotha kobole kam nai etia na. Hoi, hoi. Apni khan Naga manu, Nagaland te kiman manu thaka manu, mon bishi dukh lagise. Hoi. Dimasa aru Naga la kotha koise, iman dukh lagise. Uitu chokra laga video banaise, uitu laga reply dibo lage. Hoile Dimasa aru Naga manu koa para mon dukh bishi lagise. Hoi, hoi. Itu para viewers kiman manu Nagaland te thakise, dikhise, video viral hoise. Itu nimite apni kineka maaf mangibole lage, itu tu maaf mangibi. Itu moi choto bhai ase, maaf kuri dibi. Kineka kobole ase itu tu moi all Nagaland Naga manu khan ke, uthai kena bhal para kobi. Naga manu khan ke, Naga chema dada khan ke nijo chuto bhai bhabna kori kena itu para maaf kori dibi koa tu moi sob usorte moi maaf sai ase. Kile koise koile, aru ekta kotha kobo, maaf to apni khan usorte mangi ase, kile moi ekta golti kotha koa para. Hoile bi moi ekta kotha koi ase de, apni khan sabi, content banabole ase, nijor content banabi. Manu ke target kori kena, ki ki jati hoile bi, itu khan ke target kori kena eneka video nabanabi, apni khan ke bi request kori ase moi, jur hat kori kena. Aru sob jaga laga manu sob jaga te jai kena berabo pare, kam koribo pare, business koribo pare, eku objection nai. Itu sorkar para bi mana kora nai, apni court para bi mana kora nai. Eneka hoise koile to ekta jaga laga manu aru ekta jaga te jabo naparibo. Aji laga video tu moi iman tak dise, pichete aru video di thakibo. Nagaland loi kena, kile Naga manu bi ami khan manu ase, aru ami khan manu bi Naga manu ase. Sob bhai bhai ase. Hoi, tai to video te koise maaf mangise. Hoile tai buja nai, by mistake hoise. Maaf mangise, sob manu viewers khan kiman manu saise, choto bhai hisab te tai ke maaf kuri dibi, tai to maaf mangise. Hoile tai na buja nimite content banaise aru Naga manu aru Dimasa la kotha koi dise. Tai content tu etu chokra opor te banabole lagise. Tai tu eneka koise, sob bahar manu, plain manu eneka ghuri ase koise. Hoile plain manu kamaile bi Naga manu pura pabo, Dimapur laga manu he pabo. Tai ekla tu sob kamai kena kite bi nalobo to. Itu pora tai mon dukh hoa pora video banaise. Tai mistake kura tu Naga manu aru Dimasa la kotha koa pora ete by mistake kurise, tai tu maaf mangise. Moi ek hapta pora iman kiba kuri kuri na tai laga usor te aise. Choto bhai ase, tai maaf mangise. kiman viewers khan dikhise, morom pura maaf kuri dibi apni khan to. Aru ami khan la itu tai laga bosti te ahikena itu gaonbura khan logote koise, sob logote mafi mangise tate, tate tu video banabole allowed nai, koa pura moi taike uthai kena ekta jaga te ani na taike video banai ase, itu pura maaf mangise. I am really sorry, ki ki koise choto bhai hoa pura maaf kuri dibi de. Ete bye bye. Hello, ama baba khan, brothers, sisters khan, apna khan sob opor te respect kuri ase. Etu video tu apna khan last tak sai lobi. Bhabna kuri thaka anibo anibo koina na ani kena bishi din, bishi moina, bishi year hoise. Apna khan opor te first te dekhai dise, aro moi la background te bi dekhai dia ase. Tai laga sore manga la bi ki laga tarika pra mangi ase, ami khan hunise. Manu khan te hurt kuribole laga kotha video loi kena nabonai, tai ena koi ase. To tai tu ki laga video bonaise? Manu ke, manu laga sentiment te hurt kuribole la na bhal hobole laga video bonaise, ami khan ekbar bhabna kuribo. Aro ekta kotha, Nagaland te building building ghor bonai kena thaka ama baba khan, non local khan te rent di kena thaka ama baba khan te koi ase. Morom pra apni takhan te jaga di dibi, kun ke hoile bi, etu non local khan te na hoile bi, nijo la bacha nisna tak tu narakhibi. Rakhibi, ami khan Christian manu ase. Hoile bi kila tarika pra rakhibo, kina guide kuribo, takhan te kina protect kuribo, ami khan jani na ase. Suppose moi ekta kotha kobo. Ida kunuba jaga te bike laga garage thakibo. Aro non local khan thakibo. Etu bike bana manu toh. To tai thaka laga malik hoile toh, "Moi toh Konyak manu ase, Konyak manu hobo," example de. To moi etu non local manu pra moi laga bike toh biya kuri dise bona time te. Hoile bi kile biya kuri dise, ena kobo. To etu non local ba toh Konyak manu, etu owner te tai phone kuribo. Kurise koile toh etu Konyak owner ba toh moi ke toh ki kobo? Moi ke maribo, moi ke khetabo. Example koa ase de. Ena type te ami khan cholai ase de. Nagaland te koa ase de. Kunra tribe hoile bi enaka cholai ase de. Ita moi bi Konyak manu ase, moi laga naam lo koina loa ase, etu example karne koa laga ase. Ena type te ami khan more than nijo laga bacha ba tak bi non local khan te bishi support kore. Kile Naga manu khan puisa te bishi khakua toh de. Puisa ke khakua hoi kena na, nijo la joka ke na, nijo la bhat taxi ke thuribole karne na, permission lobole lagibo de, Naga ama baba khan, thun manu khan, lekha pura ama baba khan. Manu laga under te ami khan kiman tak pubo? Ami khan koi Nagaland for Christ, Christ laga kotha koi, Christ laga kotha koa time te ki koi? Love lagai ase to na. Isor para morom kuribi to ase to, morom kuribi sob etu la morom laga under te ase to. Hoile bi morom to kina kuribo lage na? Etu differentiate kuribo lage. Ami khan etu bhag kuri dibo lage. Sabi, ini Dimapur te jai sabi na, ne ja khan, aru Dimapur te thaka khan. Alag te Hong Kong market phale jabi to, rati te single olai sabi to manu. Moi la video to phui na khai koina bi kobo pare, hoile bi phui to khabole ase, Naga manu hoile bi de. Moi sida sidi koi ase. Kile non local khan bishi hoise. Ami khan freedom di dibo lage. Right to freedom ase, right to fight ase na. Hoile bi right to fight jaga ke rakbe, ami khan fight kuro na pare kena, ita to phui laga shuru hoi ase ho. Ama baba khan, thun manu khan, leaders khan, ami khan etu laga jaga ke ekta step na, kinaka dhurile hobo, kinaka jaile hobo, ami khan ekta bhabna kurile bishi bhal hobo koi kena moi laga opinion share kuri dia ase. Moi laga opinion share kuri dia ase de. Bishi hoise Nagaland te. ILP banabo lage, banabo lage, card banabo lage, ami khan enaka koi koi kena aise. Bosti bosti te sabi to 90s te aha khan na, 20s te aha khan to najane, hoile bi 90s te aha khan more than 30 years, 40 years hui ja bishi ase non local khan de, Nagaland te bosti bosti khan de bishi ase. Tai khan to ita to ki hoi ase na? Ami khan laga culture, ami khan laga political, ami khan laga society te alag tarika pra ami khan te threatening kuri ase de, Naga ama baba khan. Ami khan morom to kinaka la morom kuribo lage, kuntu rasta te morom kuribo lage, ami khan to na Etu bi ek bar janibo toh. Etu tu najani kena ami khan ki hoise na, ami khan ek bar aro khorai kena ek bar sabo lage, aro etu aro bonai kena ek bar sabo lage. Ena hoise koile ami khan aram pra, sapa pra, khushi pra, peace pra bohibo paribo. Ami khan te bishi jon aro bishi manu pra hodai moikhan te insult kuri kena ahise na, hoile bi ami khan bhal tarika pra ami khan Naga manu moikhan na bhal pra samjhai kena ahise. Ita bi manu ke morai dibi, nohole toh mari dibi nohoi, ami khan na samjhai dibo lage. Samjha la bi na, niju ke kina hobo lage na, etu laga tarika pra samjhabo lage. Niju ke aro back ahabole laga nohoi kena, age rasta te bhal hoi kena jabole laga rasta te ami khan samjhabo lage. Ami khan na, sabi, Nagaland, moikhan laga kotha pra Onyu ke na, moikhan kotha pra Onyu ke koi de. Kunuba Konyak jana manu khan, Konyak manu khan etu video sai kena ase koile toh, kunuba manu pra Onyu ke laga ki ase, meaning hudile toh apni khan translate kuri dibi. Ekdam shock ase. Naga laga mati, Naga laga identity harabole time pongji ase de, Naga laga ama baba khan, brothers, sisters khan. Freedom tu imane dibo toh, kiman tak freedom kuribo? Freedom nidibole la, dibole laga rasta tu tarika tu alag thaki toh. Hoile bi niju laga freedom, niju laga jaga tak tu eman free ba toh, niju ke de ding bar jibabole tak tu nidibo toh, aya. Ena laga ke bi kunba hand over kuribole ase. Ami khan jani kena ase. Etu khan nishina pura hand over kuribo, try kuribo na. Ami khan eta bi rebuke kuri ase. Out of Nagaland te ami khan jaise koile toh, aya, ki kobo? Poisa ba di kena kinibole la tak bi na, bhoi pra ami khan kini. Ami khan la Nagaland te toh ki hoi ase? Takhan wala bhai, moikhan te hat uthai ase, kotha uthai ase. Ami khan ekbar bhabna kuri na lobo de. Rebuke kuri ase, out of Nagaland jaise koile toh na, poisa di kena kinibole la saman ke rakbi. Kom kura te charibi. Kom tak bi nukuri na, takhan kiman mange iman dibole, di kena kinibole rakbi, ami khan bhoi lagi na kini de. Hoile bi Nagaland te ki hoi ase? Moikhan te left side te, right side te thappo mara, back side te, front side te kick mara shuru hobole ase de, hoi ase de. Ami khan eman tak protect kuribo try kuribo de, imane freedom dibo de, freedom dia laga tarika alag thake de, koina ama baba apni khan te short te eman tak share kuri dia ase. Aro para tak apni khan share kuri dibi. Etu pra ami khan learn kuri lobo. Aro apni aji non local khan apni la ghor te rakhi kena ase koile toh, apni thaka tak toh apni ke freedom pabo na. Apni kamabo, apni dhun hobo, hoile bi apni laga bacha bhabna kuribi. Apni laga bacha maiki, apni laga bacha mota bhabna kuribi. Takhan karne toh danger laga rasta te jui ba cholai dia ase toh apni laga bacha toh. Apni laga ghor manu, apni laga bosti manu, apni laga jaga toh jui te phelai dia ase toh, manu ke bekai dia ase toh, free ba de di dia ase toh, ena nukuribo koina eman tak janai dia ase. Thank you everyone. Aro next video te ami khan log pabo. Bye bye everyone. Love you all.